Masa pandemi COVID-19 yang terjadi sejak setahun terakhir turut berdampak terhadap upacara keagamaan di Bali, termasuk tahapan perayaan Nyepi Tahun Baru Saka 1943 seperti melasti dan pawai ogoh-ogoh. Dalam upaya mencegah terjadinya klaster upacara keagamaan, melasti dilaksanakan ngubeng. Jero Bendesa Adat Sading sekaligus Bendesa Alitan Kecamatan Mengwi, Kabupaten Badung, Ketut Sudiarso mengatakan, ada yang membedakan pelaksanaan melasti pada tahun ini saat wabah COVID melanda dunia. Pratima maupun pralingga diistanakan di Pura Balai Agung dan pura masing-masing. Hanya sarana upacaranya dibawa ke pantai untuk nunas tirta ring segara. Selanjutnya tirta ini dibawa ke Pura Balai Agung dan tirta ini dibagikan ke banjar masing-masing. Pemangku Pura Panti Paibon mundut Ida Batara dari banjar masing-masing, dilanjutkan pemelastian yang dilaksanakan di Pura Panti Paibon masing-masing. Riantukan titiang sang bendesa ten purun singsal pamargi majeng geguat sane sampun kasobehan, katitah saking Guru Wisesa, inggih punika ritatkala kawentenan grubug agung pandemi COVID-19 sane wenten kari mangkin. Nika mawinan titiang ngamargiang pakiyesan ring rahina mangkin, titiang wantah upakara sane margiang titiang iwau tuni semeng, nika ring kapertama ring Segara Batu Bolong Canggu, sane kaping kalih ring Segara Batu Bolong Kereban Langit. Niki titiang mamargi ring sading dresta lan bisama sane tinutin titiang dan manut awig-awig desa adat. Nah, selanturnyane Ida Betara tirta punut titiang saking segara suang-suang niki ngranjing ke Balai Agung, wusan kenten tirta niki recah titiang ke banjar suang-suang. Pemangku Pura Panti Paibon munut Ida Betara saking banjar suang-suang nglantur pamelastian kamargiang ring pura suang-suang Panti Paibon lan Tri Kahyangan. Untuk tahapan pengerupukan di Desa Sading khususnya, pawai ogoh-ogoh tidak dilaksanakan, namun pengerupukan tawur kasanga dilaksanakan sesuai dresta Desa Adat Sading. Pada tanggal 14, umat Hindu merayakan Hari Raya Nyepi, harapannya pandemi COVID-19 yang melanda dunia bisa segera berakhir. Saputra, Bali TV.